Gioia Io mi chiamo Matteo e ho 5 anni Io mi chiamo Vincenzo e ho 11 anni Io mi chiamo Emilio e ho 11 anni Io mi chiamo Matteo e ho 9 anni Io mi chiamo Ciro e ho 7 anni Alessia Io mi chiamo Gianluca e ho 12 anni Mi chiamo Gianluca e ho 12 anni Mi chiamo Davide e ho 10 anni Quanti anni? Quanti anni? 2 Quanti anni